Bita lang ang Direk Suliman High School, ulit naliit ang pamangailangan ng pamag-aral o edukasyon ding taong baryo. Di ka kapanuwalang iya dapat ipamatakad mo king kapamalan o gobyerno, ipamugumpisa na, masakit at malambat. Mapupusta ng anbye, mekad alang malyaring ngantita. Ikusa o inisyatibo, kailangan niyang talagang manibad ang ting meto balayan o komunidad. Nakal na lang may nung kulang pun bansa o presidente at sasabyan ng dapat may kaedukasyon karing balang sulok o mga rayong barangay. Iti papasyag da ring bintang at may maglako ng presidente karing karelang zona at mamasa kaming sana apatupad na naningin. Kining lugar tamo ngayon king coastal alatang tete papunta ka balenan lalo la pang magkasakit makapag-aral ng gigatang anak. Inyang anak kami king kuya mi at pati na ring pengari o pati na ring walimi kailangan munta pa mo ka balenan ban makapag high school. Balang meto ngay anak gumastos siyang average 30 pesos ning lulubya eskwela. Pamasaya ng 10 pesos papunta at 10 pesos pabalik. Katitang 10 pesos panyalining sa malamig ang pong sitsirya. Kay kilom na pala ning Barominggo, itang tsa 30 pesos sa ita, kaibat times 5 days a week, kaibat times 4 weeks, times 10 months, times 4 years, kailangan palanging balang meto nga pengaring ortelano o manasan. Bayang makapayaring meto nga yanak ng high school dapat atin yang 24,000 pesos. Pero nung tao kang balen, makapapag-aral kang alana ito, uling lalakaran niya mo yung eskwela. Dapat nung tao kang baryo, kailangan kang mamasaying bangka papunta ang pong pauli. At ne palakasakit ito. O nung adwa o may gitla pa kanita ring anak kapapagaran. Kanita pa ito o ngeni pa kaya.